Morning ndine Jackie. Tenticheze. Akula kuchitika chani kuchiro moni? Pakumveka ma version awiri. Version yoyamba andi mwana wa standard 8 anakaba mawaya. Kaya naye mawaya achani kunyumba ina yake kuchiro moniko. Nde version yoyamba rimene akuti anu ake amawaya ammenya mwana mpaka kupha. Anzako kummenya mpaka kupha ifacha mawaya. Imene version yoyamba. Version yachiwiri ndi nkhani yake ndiyo mweyo, mwana imweyo. Koma anthu ena akunena kuti si abambo wa kunyumba amene ammenya mwanayo. Anenda abambo kunalibe. Anthu ena ndi amene ammenya mwanayo mpaka kupha. I don't know kuti version yona ndiyo. Koma it doesn't matter kuti version yona ndiyo. Koma at the end of the day, mwana wa ine aje kummenya mpaka kupha ifacha waya. Kuti umuntu wapita kuti. Ndipo mphamvu zimene zozo anthu akuzitenga kuti osampitisa polisi apolisi akamkwapule bwana. Munthu kumenya mwana wa ine aje mpaka na osamtenga upita naye kwa makolo ake kuti mwana wa ndampeza akuba mawaya kumusiya kwa makolo ake makolo ake amenye. Zikuenda bwanji? Anthu tekuti tikunzitenga kuti tili ndi mphamvu kwambiri posalamulo kuti mpaka na tingavulaze munthu wina mpaka na kupha choncho. Tikanaganizanso tweti zoopsa bwanji. Imagine moyo wa mwana, imagine mwanayo kuti wadutsa muzotani mu nthawi imeneyo. Kumenyedwa kumeneko kudzopsa tuzimenezo. Yes kubasi kwa bwino, yes amalakwitsa, koma sizokugwirizana naye. Sizokugwirizana munthu sunga mpange zimenezo zomwana wene yake. Anthu tikanabweza moto eti. Nde imeneyo inayinkhanyo yamba. Yachiwiri poison kachiwiriso. So wiki ataija timanena kuti kumbayani anthu apezokota aja poison. Apa akuti kwinanso nyumba yose amajasima ya gaga ndi anthu apezokota ayamba kudwala mpaka na mwana mmodzi watisiya wa zaka 7. Kuti anthu aja gaga apezoka kuti osayamba kudwala mpaka mwana mmodzi wa zaka 7 watisiya. Ineyo nditi ndifunso kuti kodi akumati poison. Amati kuchipatala ndi poison. Amutchule poison yeti mwina zikuzoka zothandiza kuti what if anthu akumapezeka akudya zinthu zimwangozi sitikudziwa kuti akudya chani poison wake ndi chani mwina achitidwa identify kuti anthu adzidziwa kuti poison amene akudyedwa ndi uyu anthu adzampa kudziwa to ichi chincho sadya ngati akudya mwangozi ndungonena wait kusiyana nkungonena kuti munali poison wake ndi chani what's ndi chani kuti anthu apewe ngati akudya china chake chomwe sakwenera kudya eti maganizo chabe yachiwiri imani nena imeneyo yachitatu daunela tu interview tu nduzo tina nusongonela interview ya na Mandingo ndi Brian. The thing about it is ineyo bali yanga ngati pa chinthu chomwe chimandisangalatsa kuonera ndimakonda kuonera nzeru anthu anzeru. I like an intelligent conversation. Ndi imene cha inali intelligent conversation. Ana Mandingo sindikudziwa kuti amatha bwanji kuyankha chonchi chete mazizo zone tikufusafusa kweso kumenyaso yankho lake tosola nzeru pompo ineyo pena ndimafuna ntakaniza kayeti mundipase kayi 2 minutes ndilingalire kuti pena ndimatha kuyakha zambwerera nkumakaganiza leta kuti wanu wachapandika na yankha chonchi koma yeye chamangovunga atu mayankho okutwa bwino. So that was really nice. That was a very nice thing to watch it. And akuti arana awafusa kuti tamva kuti mukumaenda rovi ndakuti kuyankha iya rovi yo ndikumamwira ndama zanga ndipo ndikamaenda rovi ndikumakalowa mpenzi yanga zilungamo dzokadzoka but it was actually good. It was a good watch. Anyone to amene mwaone right? I think we can all agree that it was actually a good watch. I think nkhani zanga ndizimezo ngone ngati ndikumbukire ngati ndalinjira. Okay. Chongonjese right? Nzatu chongonjese nzimayi wagwidwa ndani akutero soko wagwidwa Bangladesh uchi palibe update at so far anthu akuona ngati kuti boma lingapita kukalowera zimenezo mati yayi boma likanalowa boma simalowera zimenezo because at the end of the day to safe tikudziwa kuti this is a crime kapena this is not a crime ngati munthu wachoka kuno kupita ukapanga crime uko amugwira there will be consequences ndizomvesa chisoni ine andimvesa chisoni personally koma no if you think of it kuti isinatani kuti munthu mpakana akaganize zopanga choncho
I'll give you an example. Kale anabwera kuena ache analala landlord kupalawi itu ndinali kumulacha ndikagwira ntchito kumulacha akuti kusandusa kunena kuti iweyo chake panali ntchito ina yake yoti ikupasa ndrama usati masewera ine ntchito yanje akuti ungoti nyamulira katundu ina wake ndaiwala kuti ankafuna kuti dzipite dziko litiro aliko mola ndandama kwambiri ndenafu zota inoyo dzatani osamba nena ali kuno kuina manguta monjowajo osama chulo likatundu wake chani ati kuuza zonse ukavomera ine zoti za ndrama zambiri ati usanduka chimilionea iwese zaunogezi nde ine nafu zoti inoyo sumu kufuna mutakhala chimilionea acho why do you need me to be chimilionea not yourself Jova landlord ake so analiso amafunika komini let's just say that ndizofunika mtu wankazi ndenda ndio ndifanya ndizofunika mtu wankazi ada mtu wankazi sama kaikidwa kwambiri ndenda ndio koma mesa ndinokwadira isn't that the obvious choice kuti chuma cho chikhale mnyumba mwana nanga ngode adayamba kwa anthu aitanirana kuti bwerani kuno chuma iweso kumvesesa ndati okay ngatasala akazano alini mphawa ndemaona ukacheza nthaitsotsi iso kumvesesa idzofunika iweyo ndati then now not okay chabwino ineyo ndikanizire bwino za chuma chimene mukundichira ofa zeti iwacha nayo to chabwino ndani kuti ndikuyankhani in 1 week mwanthawiyo ndinango pakira katundu wanga kosamuka nakakhala kwanzanga Joanna kena kwa nabwera ndi nzanga nazausota kuti zikomo kwambiri ndasamuka iwaja wasamuka ndati yes ukwena kuti basa notice nani ndizoona ndikwena kubasa ni notice but instead of the notice ndikubasa ni ndrama rent yomwe ni mayenera kulipira muthawi ya notice yeti noti basa khale mulandu komanso zijamuna ndita nina zija simunazichule kuti ndizichani ndalingalira ndi zikomo kwambiri pondiganizira kuti ine ndikakhale munthu olemera kwambiri koma no thank you tenatherana pamene pali zinthu zina sufunika nkuzilingalira komwe kumakhala maganizo kuti hayi ndangotani taona ndi pamene anthu amakathera ita so it's very sad kunena kuti wathera ali pamene popo nzonena kuti olo katundu yakanafika awalowa anthu kupeza kuti katundu ndo koma munthu wake sakunza saka nazisiya nasinkhasinkha mpaka namtani mpaka namupeza anthu amene wasama zitaya ayi nkhani ngati zimenezo akakanikane anthu ngati achina Pablo Escobar aja akatero mu 1980 chakuti kuma early 90s anthu onewo kuti anali ndi amapanga mwina 100 million per week if not per day anali ndi army masicarios awo achonena kuti kumakhala anthu opedwa ndi boma lomwe koma boma likadilipangeza iwe akafuna kugwira makugwira all they had to do is say kuti tupanga offer 10 million kwa amene atatithandize kumugwira alatipasa information yoti timugwire Pablo Escobar 10 million olambu yako tumpakata kupereka mpamene anaziwira kunena kuti game yakona anamuphana mumbera ngati gamu aliyesa kuona live so zinthu zinazi it's not worth delving into ngati boma sili kugwira zinthu ngati zimenezozo upeza kuti wayambana ndi magangi ena opanga zomwezo ndi anthu amene anjalibe chisoni amasenda kusenda usati sindunena kuti kusenda kongoyankhula koma amasenda kuchotsa skin wense kukusenda wa moyo ndi zinthu zoopsa kudzilowerera kwambiri ndi zinthu zoopsa so I just hope kuti anthu ena ndimaona anthu amene kuti is taking a risk. No, it's not taking a risk, it's committing a crime. There's a difference. Nzatu chongonjezera nzimayi wagwidwa ndani akutitowera soko wagwidwa Bangladesh uchi palibe update at so far anthu akuona ngati kuti boma lingapita kukalowera zimenezo zomatiya then naona so anaponya school eti chati wa primary school kunena kuti ilibe zimbudzi kweli ya 18 kuti tongwe kuli ana ophunzira 4000 koma alibe toilet amonesa zima toilet zogumuka zotani how nzotheka bwanje ndikuyamba za chati wa 13 ndinaphunzirapo nali chati wa primary school standard 8 kunali matoilet nthawi imene yoyo kunali matoilet ndende udabwa kuti school yana 4000 ikhabwa njo pana toilet zosakhala bwino leti I don't know pakanakonzedwa that is dangerous kuskulu kwanga ngati kapita kumene kucha tiphunzira kenako pa break kunali kopanga ucheni ku break inali ya chiterera chibala bidi machuza chimachuza butenga wa madawa wangu
brain ena kono kalwa so ka enkazi apuzisi ati ahedi anthawi imeneyo ino amamenya anaiti chichokwapulira chawo tinkachiti chiplug mamba zomwe amati menyera zomwe timachimwa akuti handwriting isi yabwino ndeti zilemba amati pasalula kuti tizilemba za straight zina zake iyi koma amamenya ahedi ameneyo mwamva ukatero basi utawira ukatizipita kuchumba chala ili kombo nzuwa lili nga ndipo naita anatina take tikamadutsa pena pake koma tana tikadiziwa nzimu ukamafika mcho watopa iweyo ukwenda nalika mutu koda ungomva yowawa ukamabwira kuja yowa ngati wagenda Deva dai zozo mishira ulakala kuti mulati atu tijatisa kakali pamene waja ndeti machira ulandisa nakene kakati yowa kuliko Mwazizi wakale I was yeah, I didn't like those kids. You find wakati ndatopa ndinjala zuwa likungadza Mwazizi wakoma basi 128 and I think okay auche kumundai like chabwe de kungotsanzika izozo zauche ndikunena za katero zonyamula katundu zanjani munamva ko zauchi uju amamuti Amado Carrillo Fuentes ngani I don't know why even if I saw anali muntu rana pilot anali muntu ochuka kuchuka kwake amachuka faida na yamba nawo zimene zizi zochita traffic jamba yeti nako traffic and chifayora anali ndi ndege amadziwa maroutes ose podutsa kutenga amazitenga pa ndege yake kumayenda kumapita nazo ndana alemera anopyatu anthu ozindikira yesi koma opya koma so awanga zopya ino zinthu ngazimezi amangophana amangotani zochitika zisazika bwino nde chifayora amapanga ndama kwambiri and target yawo ma drugs awo amachoka nawo ku Colombia ena amachoka nawo ku Mexico amapita nawo ku USA ndi kumene kunali business yamphamvu ndema Americans anatopa nazo mu government amene anthu awawa we have to take them down chifukwa chinoda kuti phera nangasapera amafanazo akamadzesuta ziyambazo amatani koma anthu achaona olemera kwambiri Carrillo Fuentes anali oleme anthu onena kuti ndamaza ndi anali ndi ame yake pamene onena anali ndi masicarios ma ame yawo yone kuti imachita protect koma no boma linazachita decide kuti tiye ndipangeza uyu sopano ende America so pompo ndana kuti decide kuti timugwira ndana ngoposita nkhope yake pena pali pose kupanga so offer kuti mamiliyoni kwa amene angatipase information yoti timugwira bwanji Carrillo Fuentes Carrillo anaziwa kuti apa basi ikwira chifukwa masoja zakewo iye ngati soja akumulipira 1000 pa mwezi wina wake akuchita offer 10 million kunena kuti mukamugwira Carrillo tikupasa ndama ndi kuti aliyesa kuza kuntembenukira so anazoti the best way out anazitira decide kuti asiya zake za trafficking izo ndalama anali nazo zokwanira anali mansion chani anachita kugula malo ku Island kena ngani ndana unoti the best way angokapanga surgery asinthe nkhope nanga sinkhope yake no ilipali pose ndi kufuna ubisala asinthe nkhope kunena kuti no akangosintha nkhope abisala athawo palibe amene atamudziwe ndana peza kachipatala kena kake kupita anauza ma doctors kumene kuma surgeons awiri nina kuti mundisinthe nkhope ndikulipirani whatever money ndama sina livuto masurgeon ajayi no problem basi kukonza chiti chose bwino nditi ma secret amene anali apa fupi kwambiri ndi amene amadziwa basi tikupita kumene kuja kuti akampange operation eti tsoka ilo atambaya kaya Jackson ngomola kaya chani munthu kupanga allergic reaction I want to help. Okay kupanga allergic reaction mpaka na kumwalira izi ndama nayi nazo chiti chosada inacho panapo tipothawira pamenepo basi anangombaya zo mwana mbaya zo basi upanga allergic reaction kena ku heart attack pa table pomwepo umwana akona pa stretch omweyo basi ndi anthu ake anakwira kuti zoona ndi kukwira anakwira madokotala awiri aja masurgeon aja ndi anatenga mikolo iwiri kuthiramo simenti kunsungulula simenti ija aliyese nkumika nkolo wina umika nkolo wina umika nkolo kwaika potero kuti simenti akamauma basi anaumira nawo mikolo momwe imene inali yongomalizira anyway mukhale madzulo abwino.